Bore da, a croeso i chi bob un i roedfa bore yma. Chi'n gweld Emyr sy'n arwen ni, yn dibyn o bendith dew arno ti Emyr. Meirion fydd yn arwen roedfa heno os dyw ei mynd. Chi'n gweld mae rei plant dal yma, rhan fwyaf nifer fawr wedi mynd ddoi i gwersyll iau ym Mhentrenant. Chi'n cofio amdanyn nhw, a felly bod chi'n gwybod gwersyll Ymryn y Groes, bod gwersyll oedd yno wrth diwetha wedi gorfod dod i ben yn gynnar ar ddi Mawrth oherwydd y salwch. Felly, ni'n meddwl am y rai fydd yn teithio heddi, gwyddio am ddiogelwch dros nhw, gwyddio bydd Duw medythio yr holl blant, bobl ifanc yn y gwersylloedd yr wythnos hon. Bydd yna gwrgweddi yma nos Fawrth, felly cofiwch am hynny, os ych chi rownd. Mae gynadledd Saesneg hefyd yn dechrau heddi, yn credu bod Tristan Hallam yn pregethu y bore yma yn cofio amdano fe. Credu na dyna y cyfan, gadewch ni weddio a gyflwyno yr oedfa i'r arglwydd. Yn dod ar y flaen di yn awr o Dduw yn tad. Ni diolch bod ni yn gallu dod ata ti, dy fod ti yn Dduw sanctaidd, yn berffaith, yn dy holl ffyrdd, a bod ni yn llawn pechod ac yn bobl sydd yn feidrol a ddim ond yma dros dro. A ni mor fach, a ti mor fawr. Ac eto ni yn diolch hyn i gyd bod na ffordd i ni i ddod i dy bresenoldeb di trwy heiddiant yr arglwydd Iesu Grist. Ni yn dod y cyffesu yn beio dy flaen di, ond yn diolch i ti am waed gwerthfawr Iesu Grist. Ac yn ni aberth yn unig, mae yn gobeith ni y bore yma. A ni'n dod yn diolch i ti bod y bedd yn wag, bod gyda ni y sicrwydd yna o fywyd rhagwyddol. Os ydyn ni wedi rhoi ein ffydd ynddo fe a'i gyfiawnder yn ein lle ni. Ac ni'n cyflwyno nawr yn oedfa ni, yn cyflwyno Emyr i ti nawr gan gwyddio i ti siarad drwyddo fe. A siarad y bob un ohono ni yn unigol, byddwn ni bob un yn ymwybodol fod ti'n siarad gyda ni yn personol. Ac bydde y neges yr efengil i ni felly wedi clywed gymaint o weithiau o'r blaen. Bydde fe'n wir yn toddi yn calonau ni. Bydde ni am dy addoli di, ac am dy ganmol di, ac am ddweud wrth eraill amdano ti. Ni'n cyflwyno gwaith dy deyrnas di. Mae'n eglwysu, ond hefyd yr hyn sydd wedi digwydd dros yr wythnosau diwetha yn wedig y Steddfod. Ni'n gweddio arglwydd nawr. Bob sgwrs sydd wedi digwydd, y bydde'r had yna yn cael ei hau, bydde fe'n dwy'n ffrwyth y mywydau pobl. Bydde pobl hyd yn oed heddi yn chwilio am gapel neu eglwys. Ac y bydde ti yn rhoi syched i bobl am dy eiriau di, ac am dy bresenoldeb di, ac am gael ei cymodi gyda ti, gan fyddeiant pechodau. O arglwydd trwy gyrha wrth ein gwlad ni. A hynny mwyn Iesu Grist gael y clod mewn i heiddi. Bydd gyda ni nawr a derbyn ni yn ei enw ei heiddiant ef. Amen. Amen. Diolch Dewi. O da bawb. Beth chi'n meddwl yw'r peth mwyaf gwerthfawr sy'n erioed wedi cael ei brynu? Mae'n gwestiwn anodd, quiz bach. Beth yw'r peth mwyaf gwerthfawr sy'n erioed wedi cael ei brynu? Falle bod chi'n dechrau meddwl am darn o dir, rhyw wlad falle sydd wedi cael ei brynu. Neu falle bod chi'n meddwl am rhyw fath o carreg gwerthfawr, rhyw diamond mawr sydd wedi cael ei ffindo, rhywbeth fel yna. Neu falle bod chi'n meddwl am ddarn o gelf gan rhyw artist enwog, neu rhyw adeilad mawr crang. Chi'n gwybod be? Ddim un o'r pethau yna. Drychwch rownd y stafell yma. Mae'r ateb yn y stafell yma. Drychwch rownd, edrychwch ar y bobl o'ch cwmpas chi. Yr ateb, beth yw'r peth mwyaf gwerthfawr sy'n erioed i cael ei brynu, chi a fi. Achos siwr i chi'n mesur gwerth rhywbeth, wel gwerth rhywbeth yw be mae rhywun yn fodlon talu amdano fe, a mae yna bris wedi cael ei dalu amdano chi a fi. Y pris mwyaf erioed. Y peth mwyaf gwerthfawr erioed yn cael ei roi
ein mwyn ni. Bywyd yr arglwydd Iesu Grist. Dyna ni'n mynd i fod yn meddwl am bore yma, a dyna ni'n mynd i ganu amdano i ddechrau. Ni'n mynd i ganu o'r casgliad Carolau. Dwi ddim yn Nadolig eto, bydd yma cyn i ni droi rownd, ond rhif 62. Wele cawsom y Meseia, cyfaill gwerthfawr ocar i oed. Dar fi Moses a'r proffwyd i ddweud amdano cyn ei ddod, Iesu yw gwir fab Duw, ffrind a ffrynwr. Dynol rhyw. Pwy yw'r Iesu yma? I ni wedi dod o hyd iddo fe. Wel, fe yw'n prynwr ni. Edrychwch nawr. Hwn yw'r oen ar ben Calfaria, aeth i'r lladdfa yn ein lle. Swm ein dyled fawr a dalodd, ac fe groesodd filiad nes. Y syniad yma bod yn ei dyled, mae wedi sgwennu allan, ond mae'r bil yn cael ei groesi mas trwy waed Iesu Grist. Trwy ei waed, i ni caid bythol heddwch a rhyddhad. Wedi talu'r pris mwyn ein rhyddhau ni. Dyma gyfaill heiddau i garu a'i glodfori'n fwy nag un. Prynu'n bywyd, talu'n dyled, a'n glanhau a'i waed ei hun. Frodyr a chwiorydd, dewch, llawen hewch. Diolchwch iddo beth na ddewch. Na ni sefyll i ganu, mae dyn ni reswm i foli y bore yma. Nawr, yn ystod mis Awst, pan byddai'n pregethu, y bwriad yw i ganolbwyntio ar y groes, i edrych ar agweddau gwahanol o beth mae'r arglwydd Iesu Grist wedi ei gyflawni ar y groes. A ni'n mynd i fod yn troi bore yma at lythyr cyntaf Pedr. A byddai'n darllen y bennod gyntaf o'r llythyr yma. Felly 1 Pedr, pennod 1, a nhw'n ni ddarllen y bennod gyfan. Dyma air ein Duw ni. Pedr,
apostol Iesu Grist, at y dieithriaid sydd ar wasgar yn Pontus, Galatia, Cappadocia, Asia a Bithynia, sy'n etholedigion yn ôl rhagwybodaeth Duw y Tad, trwy waith sancteiddiol yr ysbryd, i fod yn ifydd i Iesu Grist, ac i'w teinellu a'i waed ef. Gras a thangnefedd a amlhair i chwi. Bendigedig fyddo Duw a thad ein harglwydd Iesu Grist. O'i fawr drygaredd, fe barodd ef ein geni ni o'r newydd, i obaith bywiol, trwy atgyfodiad Iesu Grist oddi wrth y meirw. I etifeddiaeth na ellir na'i difrodi, na'i difwyno, na'i difa. Saif hon yng nghadw yn y nefoedd i chwi. Chwi sydd trwy ffydd dan warchod gallu Duw, hyd nes y daw iachawdwriaeth. Yr iachawdwriaeth sydd yn barod i'w datguddio yn yr amser diwethaf. Yn wyneb hyn, rydych yn gorfoleddu, eich bod beddichon yn awr yn profi blinder dros dro dan amrywiol brofedigaethau. Mae hyn wedi digwydd mwyn i ddilysrwydd eich ffydd chwi, sy'n fwy gwerthfawr na'r air sy'n darfod, a mae hwnnw'n cael ei brofi trwy dan, gael ei amlygu mawl a gogoniant ac anrhydedd pan ddatguddir Iesu Grist. Yr ydych yn ei garu ef, na welsoch mohono. Ac am eich bod yn awr yn credu ynddo heb ei weld, yr ydych yn gorfoleddu a llawenydd anrheithadwy a gogoneddus wrth i chwi fedi ffrwyth eich ffydd, sef iachawdwriaeth eich eneidiau. Iachawdwriaeth yw hon y bu y mofyn ac y moral dyfal amdani gan y proffwydi, a proffwydodd am y gras oedd i ddod i chwi. Holi yr oeddent at ba amser neu amgylchiadau yr oedd ysbryd Crist o'i mewn yn cyfeirio, wrth dystiolaethu ymlaen llaw i'r dioddefiadau oedd i ddod i ran Crist ac i'w canlyniadau gogoneddus. Datguddiwyd i'r proffwydi hyn nad arnynt ei hunan, ond arno chwi yr oeddent yn gweini wrth sôn am y pethau sydd yn awr wedi eu cyhoeddi i chwi, gan y rhai a brygethodd yr efengil i chwi drwy nerth yr ysbryd glân a anfonwyd o'r nef. Pethau yw'r rhain y mae angylion yn chwynychu edrych arnynt. Gan hynny, rhowch fi'n ar eich meddwl, ymddisgyblwch, a gosodwch eich gobaith yn gyfan gwbl ar y gras sy'n cael ei ddwyn atoch pan ddatguddir Iesu Grist. Fel plant i fydd, peidiwch â chydymffurfio a'r chwantau y buwch yn ei dilyn gynt yn eich anwybodaeth, eithir fel yr un sanctaidd a'ch galwodd chwi. Byddwch chwythau yn sanctaidd yn eich holl ymarweddiad. Oherwydd mae'n ysgrifenedig, byddwch sanctaidd oherwydd rwy fi yn sanctaidd. Ac os fel tad yr ydych yn galw ar yr hwn sydd yn barnu yn ddidderbyn wyneb yn ôl gwaith pob un, ymddygwch mewn parchedig o ofn dros amser eich alltudiaeth. Gwyddwch nad a phethau llygradwy, arian neu air, y prynwyd i chwi ryddid oddi wrth yr ymarweddiad ofer a etifeddwyd gennych, ond a gwaed gwerthfawr, un oedd fel oen, difau a dina, sef Crist.
Roedd Duw wedi ei ddewis cyn seilio'r byd, ac amlygwyd ef yn niwedd ar amserau eich mwyn chwi, sydd drwyddo ef yn credu yn niw. Yr hwn mae cyfododd ef oddi wrth y meirw ac aroes iddo ogoniant fel y byddai eich ffydd a'ch gobaith chwi yn niw. Gan eich bod, trwy eich ufuddod i'r gwirionedd, wedi puro eich eneidiau, nes enyn brawdgarwch di-ragrydd, carwch eich gilydd o galon bir yn angerddol. Rydych wedi'ch geni o'r newydd, nid o had llygradwy, ond anllygradwy, trwy air Duw sydd yn fyw ac yn aros. Oherwydd yng ngeiriau'r ysgrythyr, mae pob un meidrol fel glaswellt, a'i holl ogoniant fel blodeuyn y maes. Mae'r glaswellt yn crino a'r blodeuyn yn syrthio. Ond mae gair yr arglwydd yn aros am byth. A dyma'r gair a bregethwyd yn efengyl i chwi. Amen. Amen. Nw'n ni weddiod yn gilydd. Nw'n ni droi at Duw mewn gweddi. Arglwydd i ni yn diolch i ti am dy air di, sydd yn efengyl, sydd yn newyddion da o lawenydd mawr i bobl fel ni. Arglwydd i ni di cael yn atgoffa yn awr ychydig bach o'r efengyl yma. Y ffaith fod Crist wedi dod ac a hynny mwyn roi ei hun yn aberth yn ein lle. Wedi dod i roi ei waed, wedi dod i brynu rhyddid i ni, wedi dod mwyn marw ac atgyfodi, a hynny mwyn i ni gael ein geni o'r newydd, i fywyd newydd, i etifeddiaeth dragwyddol. Arglwydd i ni'n diolch am y pethau hyn. Ni'n rhyfeddu arnyn nhw. Mae Pedr yn dweud fan hyn bod angylion yn deheu am edrych i fewn i'r pethau hyn. Mae yna rhyfeddodau yma ac i ni bore yma. Mae'r pethau hyn, maen nhw ein mwyn ni, maen nhw ar ein cyfer ni. Arglwydd ti eisiau bod ni yn dod ynghyd mwyn clywed, a gwrando, a deall, a credu, ac ymateb ac addoli am y pethau hyn. O arglwydd, i ni'n gweddio neu di y bore yma roi ffydd i ni. I ni newydd glywed fod pob un meidro fel glaswellt. A'r glaswellt yna yn crino. Mae'n bywydau ni fel pobl, ni fel blodau'r maes. A'r blodau hynny yn syrthio yn sydyn iawn. Dad, ni'n gwybod fod bywyd yn fyr ac yn fregus. Dad, ni'n gweld hynny mor aml yn y byd o'n cwmpas ni. Bywydau yn dod i ben, yn sydyn ac yn annisgwyl. Weithiau'n ifanc iawn ac arglwydd hyd yn oed i'r rheini sydd yn byw. Am amser hir fel petai maen nhw'n cyffesu bod bywyd yn teimlo yn fyr ac hyd yn oed fyna dwi ddim yn glir pryd fydd ein diwrnod ola ni. Ond Dad, mae dy air di yn sefyll am byth. Mae dy air di yn aros. Mae'r efengyl yn aros. Mae'r arglwydd Iesu Grist a'r hyn mae e wedi gyflawni yn aros. Dyna'r unig peth sydd yn mynd i fod am dragwyddoldeb. Ni'n gofyn nawr bore yma ni i roi ffydd i ni yn y pethau hyn o sgweli i fod yn dda. Dad, ni'n dal i weddio am y gwaith sydd wedi digwydd dros yr wythnos diwetha ar faes y Steddfod, ac arglwydd ni'n gwybod bod yna ymgyrchoedd eraill di bod yn barod yn ystod yr haf mewn sioeau gwahanol ac ar dreithau gwahanol, a Dad, ni'n gweddio bydd y gair sydd wedi mynd allan
yn dwy'n ffrwyth, y bydd na ymateb. Ie, bydd na bobl falle heddi, neu yn yr wythnosau sy'n dod yn cofio'r hyn maen nhw wedi glywed. Ac y bydden nhw'n gweld eu hangen nhw am waredwr, eu hangen nhw am brynwr, eu hangen nhw i gael eu rhyddhau o gaethiwed pechod, ac eu hangen nhw i dynabod i ddod yn blant i ti. A ni'n gweddio Arglwydd, sgweli di fod yn dda, yn neud i drigarhau, ac y byddwn ni yn gweld llawer iawn yn dod i gredu. Sgweli di fod yn dda. Arglwydd, ni'n cyflwyno nawr, yn heglwys ni. Ni'n gweddio dros y rheini sydd yn dioddau mewn gwahanol ffyrdd. A mae Pedr yn sôn fan hyn yn y bennod gyntaf yma am y ffaith fod dioddefaint yn profi ein ffydd ni, ac yn gallu mewn ffordd puro ein ffydd ni, a cadarnhau ein ffydd ni. A fel mae air yn cael ei buro mewn tân, Arglwydd, i ti yn gallu defnyddio ein dioddefaint, gallu defnyddio ein profedegaethau a'n profiadau anodd ni, mwyn ein puro ni, dy fwyn di dy hir. Arglwydd, gad i hynny fod yn wir, os sgweli di fod yn dda. Dad, ni'n cyflwyno'n hunan felly i dy ofal di, ac yn gofyn unwaith eto arna ti i ddod a troi dy ysbryd glân i siarad â ni. Ni'n gweddio bydd dy air di y bore yma yn gwneud lle sy'n eneidio ni. A bydde fe fel mêl, Arglwydd, yn felys ac yn gwneud daioni i'n henaid ni. Dad, clyw ein gweddi, o sgweli di fod yn dda, a bod ni'n gofyn yn enw yr Arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Swn ni ganu nesaf o Cwmpawd 2 a rhif 83. Ni wedi canu'n barod Iesu'r oen ar ben Calfaria. Wel, yr un syniad fan hyn. Oen ein Duw, sanctaidd un. Iesu Grist, fab y dyn, hoeliwyd ef yn fy lle ar groes. Mwyn i mi, yr eog un, brofi'r gwaed sydd eto'n glanhau yn iachau yn maddau. Fydd yr chafaf di Iesu fy aber fi, ti yw'n rhynwr i, fy Arglwydd, ti yw niw. Fydd yr chafaf di, teilwng ydwy ti. Ti yw'r oen a laddwyd, ac sydd eto yn fyw. Nawn ni sefyll i ganu.
trowch dy fi i'r adran a ddarllenon ni. Fel nes i wedi yn gynharach, bydd ni'n edrych arno ar hyn o bryd yn yr wythnosau yma ym mis Awst yw'r groes. A yn gofyn, yn sylfaenol, pam y groes? Beth oedd pwrpas croes yr arglwydd Iesu Grist? Beth yn union nath Iesu gyflawni wrth farw ar groes? Neu fel mae Pedr mewn ffordd yn dweud, pennod 1, adnod 11, mae'n sôn am dioddefiadau oedd i ddod i ran Crist ac yw canlyniadau gogoneddus. Dyna ni'n meddwl am. Dioddefaint Crist a beth yw'r canlyniadau gogoneddus sy'n llifo o'r groes ato ni. Nawr, os o'ch chi ddim gyda ni wythnos diwetha, peidiwch poeni, peidiwch panico. Be wnaethon ni edrych arno'n sylfaenol, oedd wnaethon ni ddechrau trwy feddwl am y groes fel digwyddiad, digwyddiad hanesyddol erchyll, lle wnaeth Crist ddioddef yn anheiddiannol yn ein lle ni. A wedyn yn y nos, wnaethon ni edrych ar yr agwedd gyntaf penodol o'r groes, sef fod Crist i marw fel aberth, mwyn dyhuddo Duw, mwyn troi cosb Duw a chasineb Duw at bechod i ffwrdd oddi wrtho ni a'i roi ar Grist. Ond bydd na chydig o'r gyffwrdd, peidiwch poeni, achos bore yma ni'n edrych ar agwedd wahanol, agwedd newydd sbon. A pob oedfa, bydd dyn ni un gair, un neu ddwy adnod, ac un prif darlun. Okay? A nes i weid wythnos diwetha, os chi dim ond yn cymryd un peth o bob oedfa, na'r pethau i gymryd. Os chi dim ond gallu canolbwyntio am cwpl o funudau, dyna'r adeg i'w wneud. Okay? So, y gair heddi, gair mawr heddi yw prynedigaeth. Yn Saesneg, redemption. Prynedigaeth. Gair o'r farchnad yw prynedigaeth. Gair o fyd prynu, wrth gwrs, a gwerthu. Prynu rhywbeth i ryddid. A'r adnodau fi eisiau ni ganolbwyntio arno, sy'n crynhoi hyn, yw 1 Pedr pennod 1, adnodau 18 ac 19. Gwyddwch, nad a phethau llygradwy, arian neu air, y prynwyd i chwi ryddid oddi wrth yr ymarweddiad ofer a etifeddwyd gennych. Ond a gwaed gwerthfawr, un oedd fel oen, di fai a di nam, sef Crist. A'r ddarlun sydd â fi ar eich cyfer yw hyn. Eisiau chi ddychmygu am hynny bod chi wedi gwneud mes o'ch bywyd chi. Falle bod dim rhaid dychmygu. Falle bod eich chi'n teimlo bore yma, ond jyst dychmygwch am funud, chi wedi gwneud mes. Chi wedi gwario popeth oedd gyda chi wedi gwastraffu popeth oedd gyda chi wedi colli popeth oedd gyda chi. Ac ar ben hynny gyd nawr, chi wedi ffeindio'ch hunan mewn dyled. Chi wedi mynd i ddyled enfawr ac ofnadwy. A mae wedi cyrraedd y pwynt yn y gymdeithas lle chi'n byw, lle chi mewn gymaint o ddyled, yr unig opsiwn sydd dych chi nawr yw i werthu eich hun. I ddod yn geithwas, yn sleif. A dyna lle i chi. Sdim gobaith dych chi. Sdim ffordd o dalu eich dyled. Sdim ffordd o ddianc. Sdim ffordd o ryddhau neu achub eich hunan. Chi yn stuck. Ac yna un diwrnod mae yna rhywun yn dod. Eich brawd mawr chi. A maen nhw'n talu'r pris. Talu pris eich ryddid. Maen nhw'n clirio y ddyled
yn llwyr. Mae'r cydwyni yn cael ei cymryd oddi arnoch chi. Chi yn rhydd. Chi'n cael mynd adre gyda nhw. Dyna ni'n meddwl am bore yma. Prynedigaeth. Nawr, os ni'n mynd i ddeall y peth yn well, mae eisiau ni mynd yn ddyfnach. A'r peth cyntaf fi eisiau ni i feddwl am bore yma yw caethwasiaeth pechod. A nes i weid, mae yna orgyffwrdd yn yr oedfawn yma, overlaps, a mae'n overlap yn hyn, achos dyna siwr nathon ni ddechrau mewn ffordd, wythnos diwetha, dyma, meddwl am bechod. Dechreuon ni wythnos nos Sul diwetha yn meddwl am y ffaith fod pechod, beth yw pechod? Wel, tor cyfraith. Torri cyfraith Duw, ac wrth dorri'r gyfraith, be ni'n gwneud yw gwrthod Duw, a gwrthryfela yn ei erbyn e, a mae'n y gosb i hynny, mae'n y ganlyniadau i hynny. Ond mae yna rhywbeth pellach sydd angen i ni ddweud am bechod. Sef, dyw e ddim yn unig am y pethau ni'n gwneud. A dyna'r aml lle mae'n ffocws ni, pan ni'n meddwl am bechod, ni'n meddwl am gweithredoedd, ni'n meddwl am ein geiriau, ni'n meddwl am pethau concret fel petai. A cyfreithiau ni wedi torri yng ngolwg Duw. A mae hynny'n wir, ond mor ddifrifol yw ein pechodau, mewn ffordd maen nhw'n symptom o broblem dyfnach, salwch dyfnach sydd gyda ni. Pam bod ni'n pechu? Wel, y reswm yw oherwydd bod ni a natur pechadurus. Y reswm pam ni'n pechu yw mewn ffordd oherwydd bod ni yn gaeth i bechod. Mae'r Beibl yn glir, dyma yw sefyllfa'n calon ni. Nid jyst y pethau ni'n gwneud yn allanol yw'r broblem, ni ddim jyst angen datrys y ffordd i ni'n ymddwyn, i ni angen datrys ein calon ni. Ni'n ymddwyn, chi'n gweld, yn ôl ein natur ni. Pam bod dŵr yn wlyb? Wel, achos dyna yw natur dŵr, i fod yn wlyb. Pan fod tân yn boeth ac yn llosgi ni pan ni'n cyffwrdd, wel, dyna yw natur tân, yn dyfed, dyna sy'n gwneud beth yw e. Pan bod ni'n pechu, wel, oherwydd bod ni'n bechaduriaid. Mae Pedr, nath chi sylwi falle'n sôn yn adnod 14. Mae'n sôn am y chwantau diolch yn ei dilyn gynt yn eich anwybodaeth. Mae'n sôn am gyfnod i'r Cristnogion yma pan o'n nhw yn anwybodus, o'n nhw ar goll, o'n nhw ddim yn gwybod y ffordd at Dduw, ac o'n nhw jyst yn dilyn eu chwantau nhw. Neu yn adnod 18, yr adnod yn ein canolbwyntio arno, mae'n sôn am yr ymarweddiad ofer a etifeddwyd gennych. Hynny yw y ffordd o Dduw twp, dinod, ycha fi yna sydd jyst i cael ei etifeddu. Ni wedi cael ein geni a dyna sut i ni'n ymddwyn, dyna sut i ni'n byw. Mae'n rhan o bwy ydyn ni. Does dim dianc rhagddo fe, oherwydd y cwymp, oherwydd fod Adda ac Efa wedi troi yn erbyn Duw, mae natur ni fel dynoliaeth, fel pobl wedi gwirdroi. Ni'n ffeindio'n hunan yn deheu am bethau anghywir ac yn mynd ar ôl pethau anghywir, a ni'n methu newid hynny. Mae Iesu'n defnyddio'r darlun, bydd falle'n helpu ni fan hyn, yn Mathew pennod 7. Mae'n sôn am gai athrawon, ond mae'r darlun yn dal i fod yn briodol. Mae'n sôn am Mathew 7, ac adnod 16 ymlaen. Wrth ei ffrwythau yr adnabyddwch hwy. Ai oddi ar ddrain mae casglu grawnwyn, neu oddi ar ysgall ffigys. Felly mae pob coeden dda yn dwy'n ffrwyth da a choeden wael yn dwy'n ffrwyth drwg. Ni all coeden dda ddwy'n ffrwyth drwg na choeden wael ffrwyth da.
Mae pob coeden nad yw'n dwynffwydd da yn cael ei thorri lawr a'i bwrw i'r tân. Felly wrth ei ffrwythau yr adnabyddwch hwy. Mae Iesu'n gweud, os chi eisiau deall natur coeden, pa fath o goeden yw, edrychwch ar y ffrwyth. Os chi eisiau gwybod beth yw natur dyn, gallwch chi edrych ar y ffordd maen nhw'n byw, ond symptom yw hynny o stad eu calon. A felly fel fi'n gweud, y ffordd mae'r Beibl yn disgrifio yn sefyllfa ni nawr yw bod ni yn gaethweision, yn slaves i bechod. A ni methu ryddhau yn hun. Dyw hynny ddim yn newid y ffaith bod ni'n gyfrifol. Peidiwch meddwl, mae hwnna'n rhyw esgus nawr. Na, ni sydd yn dewis, a ni'n gyfrifol am y ffordd i ni'n byw, ond y reswm pam i ni'n gwneud y dewisiadau hynny yw achos bod ni yn gaeth. Ni'n dewis yr hyn sy'n apelio at ein natur ni. A mae hynny'n effeithio popeth, pob rhan o'n bywyd ni. Falle bod chi'n meddwl, fi ddim mor wael â hynny, fi yn gwneud pethau da. Wel, ydych wrth gwrs, mae pawb oherwydd gras cyffredinol Duw yn gwneud pethau da, a does neb mor wael ag y gyllen nhw fod, ond mae fel ffynon o ddŵr. Ac os yw llyged y ffynon, y dechrau yn cael ei lygru, ydych chi eisiau yfed o'r ffynon yna? Wel, na, mae'n effeithio ar y cwbl. Ni methu helpu'n hynna. Fi'n siŵr bod ni gyd bore yma wedi cael y profiad yna lle ni'n gwybod, mae pechod yn beth hyll. Mae'n beth brwnt, mae'n beth costus, mae'n beth poenus. Chi'n gwybod weithiau yn di chi, os fi'n gwneud y peth yma, mae'n y ganlyniadau mynd i fod. Neu os fi'n dweud y peth yma, mae'n mynd i ddinistrio rhyw berthynas. Neu os fi'n cario ymlaen lawr y llwybr yma, mae'n mynd i chwalu fy mywyd i. Ac eto mor aml ni jyst yn cario ymlaen yn dyn ni. Bod ni'n gwybod byddwn ni'n dyfaru, bod ni'n gwybod byddwn ni yn teimlo'n euog, bod ni'n gwybod bydd y canlyniadau'n gostus, ni fel petai methu helpu'n hunan. A falle bod yna rhywun am y bore yma, chi ddim yn credu y pethau fi wedi gweud. Chi'n meddwl, na, fi ddim yn gaeth i ddim, allai wneud be fi moyn, fi'n rhydd. Wel, yr her fi'n mynd i roi chi, a fi wedi roi ei ni fel eglwys o'r blaen, yw hyn, stopiwch pechu te. Okay? Triwch e. Triwch e am weddill y dydd. Triwch e am yr wythnos nesaf yma. Peidiwch gwneud, dweud, na meddwl dim byd sydd yn anghywir. Ac os chi'n onest, bydd rhaid i chi gyfaddau bod chi wedi methu. A reswm pam i ni methu gwneud yr hyn ni eisiau weithiau, a reswm pam i ni'n gwneud y pethau ni ddim eisiau mor aml yw achos bod ni'n gaeth. A falle bod yna rhywun arall yma bore yma, a chi yn credu fi. Chi'n mor ymwybodol o wirionedd hyn. Mae'n gwneud synwyr llwyr o'ch bywyd chi a'ch sefyllfa chi. Chi'n gweld hyn ar waith yno chi. Chi'n meddwl pam bo fi'n gwneud y pethau yma. Fi wedi gwneud mes o bethau a chi eisiau bod yn rhydd. A chi'n gofyn nawr yn eich calon sut mae dod yn rhydd. Felly. Wel, oedd gan yr Israeliad brofiad o hyn. Oedd angen talu pris. A fan hyn ni'n dod i'n ail bwynt ni'r bore yma. Pris ryddid. Ni ti'n meddwl am caethwasiaeth pechod, fan hyn nawr ni'n meddwl am pris ryddid. Nawr bydd llawer ohonoch chi'n cofio hanes yr Exodus. Dyma'r hanes, enghraifft gorau sydd dynnu yn yr Hen Testament o hyn. Oedd e'n ddigwyddiad holl bwysig yn hanes yr Israeliad. Chi'n cofio, nôl yn llyfr Exodus,
ar y pwynt yma yn ei hanes, beth sy'n wir am yr Israeliad, o'n nhw'n gaeth. O'n nhw'n gaeth weisio yng Ngwlad yr Aifft. Ac o'n nhw'n diodde, o'n nhw dan rheolaeth gormesol Pharo, brenin yr Aifft. O'n nhw'n gorfod gwneud yr hyn oedd yn cael ei orchymyn ganddyn nhw. O'n nhw'n cael eu cosbi os o'n nhw yn gwrthod. Oedd dim dewis dyn nhw, ac oedd dim ffordd dyn nhw i ddiag. Oedd dim ffordd dyn nhw i ryddhau neu achub eu hunan. O be maen nhw'n gwneud? Wel, maen nhw'n galw allan ar yr arglwydd. A mae'r arglwydd yn anfon gwaredwr. Mae'n anfon Moses atyn nhw. A trwy Moses, mae'n rhoi ffordd i'r Israeliad i gael eu hachub. Mae'n trefnu ffordd iddyn nhw cael eu prynu i ryddid. Yn hytrach na fod cyntaf yn edig y teulu yn gorfod marw, mae yna pris yn cael ei dalu, sef gwaed oen. Oen yn cael ei ladd. Mae'r gwaed yn cael ei roi ar pist drws y tŷ. Mae'r teulu yn bwyta yr oen, yn arwydd bod nhw yn dibynnu ar hyn ac yna. Be sy'n digwydd? Beth oedd profiad yr Israeliad? Wel, maen nhw'n cael mynd. Maen nhw'n cael mynd yn rhydd. Mae'r arglwydd yn ei harwain nhw o'i caethiwed i wlad yr addewid. Ac oedd y digwyddiad yna, y digwyddiad hanesyddol yna, wedi cael ei roi fel darlun. Fel darlun byddai'n paratoi pobl Israel, a fel darlun byddai'n helpu ni i ddeall sut oedd Duw am ein rhyddhau ni oddi wrth ein caethiwed ni. Chi weld i'r Israeliad cael ei ryddhau o'i caethiwed llythrenol nhw i Pharo. Ond nhw dal angen cael ei ryddhau o'i natur pechadurus. So roedd hynny'n mynd i ddigwydd? Sut mae hynny'n mynd i ddigwydd i ni? Os i ni methu talu, os oes dim digon o arian dynnu ein hunan, os oes dim byd gyda ni i'w gynnig i Dduw ein hunan, sut ni'n gallu dod yn rhydd? Mae angen taliad. A mae angen i'r taliad yna fod yn un ddigon gwerthfawr i wneud yn iawn am bechod enaid gwerthfawr. A mae angen i'r taliad yna, gall oen ddim fod yn taliad am fy enaid i? Na gall. Felly gwrandewch nawr eto be mae Pedr yn gweud. 18, gwyddwch nad a phethau llygradwy, arian neu air y prynwyd i chwi ryddid, ond a gwaed gwerthfawr, un oedd fel oen di fai a di nam, sef Crist. Chi ddim wedi cael eich prynu gydag arian neu air, pethau yna sydd yn werthfawr yn y bywyd yma, ond sydd yn treulio a sydd yn cael ei colli a fydd un dydd yn diflannu. Chi ddim wedi cael eich prynu gyda gwaed oen, mor hyfryd a perffaith mae oen yn gallu edrych, dyw e ddim yn ddigon. Chi wedi cael eich prynu trwy waed gwerthfawr yr arglwydd Iesu Grist. Ar y groes, beth oedd Iesu yn ei wneud? Wel, oedd e'n mynd fel oen i'r lladdfa. Fe yw oen perffaith Duw. Fe yw'r un oedd yr oen yna yn yr Exodus yn symbol ohono fe. Pwy sy'n marw ar y groes? Wel, y mab tragwyddol. Yr mab ifydd. Y mab perffaith. Beth yw'r bywyd sy'n cael ei roi ar y groes? Wel, y bywyd mwyaf unigryw. Mwyaf hynod. Ac ar y groes, mae Iesu yn talu pris ein rhyddid. Mae'n gwneud hynny trwy ei waed. Mae'n rhoi y peth mwyaf gwerthfawr oedd ganddo fe i'w roed. Mae'r tad yn rhoi y peth mwyaf gwerthfawr oedd ganddo fe i'w roi, ei fab ei hun.
trwy ffydd, i ni'n cael ein uno gyda'r arglwydd Iesu Grist. Mae'r taliad yna'n cael ei rhoi ar ein rhan ni. Ac wrth iddo fe roi ei fywyd yn aberth dros bechod, rwy ni yn marw gyda fe, a felly nawr mae pechod wedi colli ei rym. Does dim pŵer gan bechod drosto ni nawr. Oedd pechod arfer dweud wrthyn ni jump, ac o'n ni arfer gweud how high. A ddim mwyach. Ddim mwyach. I ni'n farw i bechod nawr. Sa'n ysg chi erioed di cael y profiad trist yna o weld corff marw. Dim yn beth pleserus. Chi cael gweud wrth y corff yna i wneud rhywbeth? Dyn nhw'n methu. Dyn ddim yn gwrando arnoch chi. Dyn nhw'n clywed chi. Dyna ein profiad ni nawr gyda phechod, gyda'r diafol, gyda ein natur ni. Mae pechod yn dweud wrthyn ni i wneud rhywbeth, a ni ddim angen gwrando mwyach, achos ni wedi marw, mae'r cysylltiad yna wedi ei thorri. A felly fan hyn ni'n dod i'n pwynt ola ni, y bywyd newydd. Be mae Crist wedi i gyflawni dros ni ar y groes? Wel, mae di'n rhyddhau ni o gaethwasiaeth pechod. Mae di talu'r pris i'n rhyddhau ni, ac wrth wneud hynny mae'n cynnig bywyd newydd. Os yw ceithwas yn cael ei prynu, i bwy maen nhw'n perthyn nawr? Ond mae dyn nhw meistr newydd, yn does? Dyn nhw ddim angen gwrando i'r hen un, mae dyn nhw meistr newydd, a dyna sy'n wir amdano ni. Mae Duw yn ei ras yn galw ni yn blant iddo fe. Ond fe yw ein harglwydd ni. Fe yw'r un sydd â hawl ar ein bywydau. Mae dy fe hawl ddwbl arno ni, ond does? Mae dy fe'r hawl arno ni achos fe sydd wedi'n creu ni, a nawr fel Cristnogion, mae ganddo fe'r hawl ar ein bywyd achos bod e wedi'n prynu ni. Ac felly, os ych chi bore yma, os ych chi wedi derbyn y cynnig graslon yma, i ddod o'ch caethau wedi bechod a canlyniadau hynny. Os ych chi wedi dod a wedi dweud, Iesu, fi'n diolch i ti am y taliad nes ti, a fi eisiau nawr i ti fy ryddhau i chi nawr wedi dechrau ar fywyd newydd. Ni'n rhydd i ddweud na i bechod, a ni'n rhydd nawr i fyw mwyn yr arglwydd. Nawr gael ofyn i chi, ydych chi'n credu hynny? Mae'n bosib i ni anghofio hyn weithiau. Fel Cristnogion nawr. Siwr bod chi wedi clywed am Pavlov. Chi wedi clywed am cŵn Pavlov? Oedd Pavlov yn wyddonydd, a nath e'r arbrawf yma efo'r cŵn yma, lle pob tro oedd e'n bwydo'r cŵn, oedd e'n canu clwch. Roi bwyd, canu clwch, roi bwyd, canu clwch. A nath e gyrraedd pwynt wedyn lle pan oedd Pavlov yn canu clwch, oedd y cŵn yn dechrau dreflan, yn dechrau driblo. Pam? Achos o'n nhw'n meddwl, ni'n mynd i gael bwyd. A ni'n gallu bod fel efo pechod yn di ni. Falle bod chi am flynyddoedd hir wedi bod yn gaeth i bechod. Am flynyddoedd hir yn rhoi fewn i bechod. Am ddegawd o'ch bywyd yn byw yn ôl eich ymarweddiad ofer. Yn byw yn eich anwybodaeth. A nawr, chi wedi dod yn Gristion, chi wedi dechrau ar y bywyd newydd, ond wedyn mae pechod yn canu'r gloch bach yma, a chi'n meddwl eich hunan, o ie, fi'n mynd i fynd fan hyn. Neu chi'n meddwl, mae'n inevitable, mae'n anorfod. Falle bod chi'n gweld rhywbeth, ag mae dechrau'r foment yno o benderfynu, ydw i'n mynd i edrych eto? A chi'n meddwl, wel ie, sa'n mynd i ennill y frwydr yma, man i fi jyst roi mewn yn syth. Wel, na, Cristion, mae hynny'n gelwydd. Ni'n rhydd. Yn y berygl arall, ni'n gallu gwynebu hefyd. Y perygl arall sydd yn yw bod ni'n gallu camdrin y rhyddid sydd gyda ni.
Ych chi glywed rhywun falle'n dweud, wel, os ni'n rydd nawr, gallwn ni'n gwneud beth bynnag ni eisiau. Os mae Christ i prynu ryddid i ni o ganlyniadau pechod, yna ni'n rydd i fyw siw byna ni moyn. Pam ddim cario ymlaen i bechu? Wel, na. Na, chi'n gweld, ni wedi cael natur newydd nawr. A felly, gwir rhyddid yw byw yn ôl ein natur newydd. Fe di dynyddio'r darlun yma droi o'n o'r blaen. Sori i'r aelodau, ond os chi'n ymweld, falle newch chi joio fe. Nes i glywed rhywun yn dweud hyn un tro. Meddyliwch am bysgodyn mewn bowl. Dych chi bysgodyn air mewn bowlen, a chi'n edrych ar y bysgodyn yma, a chi'n dweud, druan ar bysgodyn yma. Mae mor gaeth. Yn gaeth i'r dŵr, yn gaeth i'r bowlen, fi'n mynd i osod e'n rydd. A chi'n taflu'r bowlen, a mae'n smasio'n ddeilchion, a'r dŵr yn mynd, a chi'n gweud, ffordd at ti, pysgodyn, ti'n rydd nawr. Wel, bydd y pysgodyn ddim yn diolch i chi, na fydd. Pam? Achos beth yw rhyddid pysgodyn? Wel, bod mewn dŵr. Beth yw'n rhyddid ni fel Cristion? Wel, byw i ddew. Os ych chi'n siarad efo ceithwas, oedd wedi cael ei gosod yn rydd, ceithwas lle oedd rhywun i brawd mawr nhw wedi talu'r rhyddid nhw, a bod nhw wedi penderfynu mynd nôl i'r hen feistr. Cas. Byddwch chi'n meddwl bod nhw'n hurt, yn byddwch chi? Ond ni'n gallu bod fel yna. Chi'n gwybod, mae dyn ni esiample o'r Israeliad. Ar ôl iddyn nhw ddod mas o'r Aifft, mae Duw wedi prynu nhw'n rydd, ac yna be maen nhw'n dechrau gwneud? Maen nhw'n dechrau deheu am fynd nôl. Maen nhw'n dechrau byw fel o'n nhw pan o'n nhw yn yr Aifft. Maen nhw hyd yn oed ar adegau yn addoli ar ei lunod, ond nhw yn addoli nôl yn yr Aifft. A chi'n meddwl, be chi'n neud? Nid rhyddid yw hwnna. Chi'n dewis mynd nôl i'ch caethiwed chi i ryddid mae Christ wedi ein prynu ni. A felly os ych chi bore yma'n dweud bod chi'n Gristion, mae eisiau chi fyw, yr hyn ydych chi. Ac os i ni yn dod ar draws pobl sy'n dweud bod nhw'n Gristnogion, ond maen nhw'n dal i fyw mewn pechod. Hynny yw, nid ni gyd yn dal i bechu ar adegau, fi ddim yn dweud hynny, ond byw yn feiddgar yn ei pechod, a falle bod nhw'n cael eu cywiro, a maen nhw'n dweud, na, fi'n rydd, fi'n gallu neud be fi'n moyn. Wel, dyw'r person yna ddim yn byw fel pechod, maen nhw'n byw fel ceithwas. Ydy, mae Iesu wedi ryddhau ni o ganlyniadau pechod, ond mae hefyd wedi'n ryddhau ni o bwer pechod. Y pŵer yna sydd gallu bod mor dinistriol. Gwyddwch, nad a phethau llygradwy, arian neu air, y prynwyd i chwi ryddid, oddi wrth yr ymarweddiad ofer a etifeddwyd gennych. Ond a gwaed gwerthfawr un, oedd fel oen difau a dinam, sef Christ. Sut gallwn ni fynd nôl at y pethau hyll, brwnt, aflan yna, pan mae wedi talu'r fath bris mwyn ein gosod ni'n rydd. Diolch iddo, na ni weddio. Arglwydd i ni yn rhyfeddu unwaith eto, wrth feddwl fod y fath bris wedi cael ei thalu dros rai fel ni, a dy bod ti wedi'n caru ni, ac wedi rhoi'r fath werth ar ein bywyd ni. Dad, ni'n gweddio nawr dros unrhyw un sydd ar hyn o bryd ddim yn dynabod di, sydd ar hyn o bryd yn dal yn gaeth i bechod a dylanwad pechod a chanlyniadau pechod. Ni'n gweddio yn neud i osod yn rhydd. A Dad, ni'n gweddio drosto ni sydd yn dweud ein bod ni yn blant i ti. Ni sydd yn dweud mai ti yw ein meistr ni. Ni sy'n dweud bod ni wedi'n geni o'r newydd a'n gosod yn rhydd o arglwydd. A wneud i helpu ni nawr i fod yn sanctaidd fel yr un sanctaidd sydd wedi'n galw ni. A wneud i helpu ni i gofio
o ddydd i ddydd, bod dim grym gan bechod drosto ni mwyach, bod ni'n rhydd i ddweud na. A bod ni'n rhydd hefyd o roi'n hunan yn gyntaf. Ni'n rhydd nawr i ddewis yr hyn sydd ore, yr hyn sydd gen ti wedi drefnu ar ein cyfer ni. Da, diolch i ti. Yn enw'r arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Ganwn ni, wrth i ni orffen. Rhif 157 yng Nghrymawr 2. Gorffennwyd, y Meseia roes ei fywyd dros bechoder byd. Mae rhyddid cyflawn drwy ei waed, cyflawnwyd diben aberth drud. Gorffennwyd, talwyd dyled lawn, brynhawn drwy aberth Calfari. Gwnaed perffaith iawn drwy waed yr oen bu farw Iesu droson ni. Mae'r gair yna gorffennwyd, wrth gwrs, y gair nath Iesu weiddi allan ar y groes. Be mae'n golygu yw mae'r pris wedi thalu. Os o'ch chi'n mynd i'r siop lleol, a falle o'ch chi wedi cael rhywbeth gan y siop, ac oedd yna ddyled i'w thalu, ac o'ch chi'n talu'r ddyled, byddai'r gorffennwyd. Mae'r ddyled wedi ei thalu. Na ni sefyll i gan i mawd yn gilydd. Nawr bydde di ras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, aros gyda bob un ohono ni, o'r awr hon ac hyd byth. Amen.